MS Purnima Enterprises presents Khapri International Manipuri Short Fiction Film Festival 2021. Organized by IPAK Films Production Manipur under the Aegis of Film Forum Manipur. 이제는 나 오늘 밥은 거나 나도 팔아봐. 파래. 꾸이레다 봐봐. 누 바붕. 온라인데 exam tawdore. Ado free TV yo. Free TV di exam yawba yaroi hai. Film Lilai Shay, Sat in Himatam Dadi, Shin Credo is to Serum Patetic Corona Nation. IPAK, जाओ घूमते ही रहोगे। होय होय यानी लिखला लिखला मी लाइसि नंगबु नमिन नानादो खरा सिंगुने नंगबो को लिख जांबबु अदु कुइना संगब्रो होय चे लोरे लोरे हाइरो हाइरो जादो हाइमा माइ मचा अनि से मुथौ ले हे युमदा दुम लेरमु कोरोना नानी संगुन हे होरे ने नमादा सापुर पिरके चलो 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 चंगो छे चे ए चलगे होय से हौजिक्तिने सेल से याम ताद्रे अदुनने अदुदंग लौरो Aisu iba hawraga. Aidi shilo dore. Nang su ida soire. Tu, aina haidra. Aisi se ige ko. Yambo corona gilan thingsibu mayoknaba ngamaroidro chakhaw gilana ludabro nangna sum matam ngairi matam na kana bu ngainage sarkar na piriba chatna kanglon se ngaktuna punsigi hingnabagi lamphamda mayoknarasi aikhoi
Main sponsor Maipa Bhenu. Sponsored by Yumnam Roman. Co-sponsored by Eteen Computeriesed Eye Testing and Eye Care Center, Thoubal. And Northeast India Security Service Imphal. Online media partner IPAK Media.